paratoi. Dyna yw'r gair pwysig wrth feddwl am y Nadolig. Ac mae'n bwysig paratoi'r dan teithion bach melys na i gael ar ôl y pryd hefyd. A wedi bod yn twrio trwy'r archif i roi chydig o syniadau i chi. Nawr, rhywbeth arall wneith roi gwen ar wyneb unrhyw un dros y dolyg i rhywbeth bach melys. A mae'r seit yma yn un syml i wneud, a chi'n gwybod beth, mae'n flasus di hwnt. Mewn fan hyn, mae gen i siocled a siocled da i hwn. 70% o cocoa sydd yn y siocled yma. Hufen dwbl sy'n berwedig ac yn syml iawn. Dyna ni'n arllwys y cyfan ar ben y siocled. Ac wrth gwrs, mae'r siocled yma yn mynd i doddi. Joch dda o Calvados. Neu, os ydych chi'n licio brandy, neu whisky, rwch hwnna i fewn yn lle. Ond mae Calvados yn gweithio neis iawn gyda'r siocled yma. I giro fe tan bod yn oeri, wedyn ni allan ni siapio fe. Wedi oeri am hanner awr, ei beipio, a'i siapio, a'i rolio mewn cnau pistasio neu goco. Mae'r eseitiau ar y wefan. O, drychwch ar hynna. Cofiwch wylio Dolig Dudley nos Fercher y 45 o Ragfyr am 9 o'r gloch ar S4C ag S4C Click.